Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dvni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 6 tut 60 ciq kèní 69 ciq vdòng taq kèní íe. Yakaq tá bǿà kvt ang coqcv́nrì mvme tiqmaq nø kà yalong nø vtv̀ngshaq cíng rvzaqe, kagǿí vtojor ma wae. Ang coqcv́nrì nø kà yalong dang vbønshì we Yesuí dǿm bǿà rvtnø angmaq svng, ngà kà yalongí namaq svng nøt vtøp dèzv́rnøng ma. Vsvng angcè pè nø vzv̀ng ang v́lrà yv́ng svng rvlv̄ngv̄m we svng èyv̀ng lóngnøng kvt nà kadø èí lóngnøng ma. Gùnshaq zíshú nø gvray pvlacè íe. Shagóngí nø zi mvlu nò. Ngàí namaq svng shø̀nvpmà kàrì nø pvlacè nvng gùnshaq íe. Iwe namaq mèkv́mnøng we tiqmaq èvlnønge a lò we. Kadø íe wani mvkv́mrì nø kagǿ gǿ í we nvng ang svng nv̀mv̀mlv́m pè nø kagǿ í we svng nø Yesuí nv̀mlat kèní shaòe. Angí rá yalòng rvtnø vpèí ang svng dí dvzv́rò we mv-í nìnø ngà yv́ng svng dí lú nò we nø tiq gǿ gø mv-vl lvvl lvpshà a lò we. Weyv́ng kèní ang coqcv́n mvme gǿ rálshìá mì nø ang mèpvng rá mvcàna mì. Wervtnø Yesuí we 12 pè svng namaq gø èlònøng ni ma a lò we. Simon Piterí ang svng vtà ngò nø, Vkàngpèá, nøngmaq nø kagǿ yv́ng svng lvlòì ni? Dvciq lvpat gønshaq kàrì nø nà nø gvray ang cv̄nshv́r pè èí we svng nøngmaq kv́m gø kv́m bǿshà nø shá gø shá bǿshà a lò we. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø, namaq 12 pè nø ngàí rvcv̀ng yv̀ngshà pè lá èínønge. Iwe namaq taq vbá we tiq pè nø cáng íe a lò we. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dvni zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà tìyø̄ taq nø ang dèò lvpat tvnù mv̀nggá svng kadø vyv̀ngshìlv́m wa we kà go taqkèní dvtit tvlēlv́m íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø lvpat tvnù mv̀nggá svng wa we zaqlè tvrà taq di we vsvng rì wa íshàe. Tiqni rvtø̀ taq we tvnù mv̀nggá svng jòllun tuqlunlv́m svng shúngshì we wa íe. Vsvng mvrìng vrv̀m taq we mv̀nggá nø gv̄lshàì we wa í nø we tvrà taq rip nø dvzaq dvkv́ngshì we wa íshàe. Yadø ang dèò lvpat tvnù mv̀nggá svng jòllun tuqlunlv́m wa we nø yvk we tvrà tiqlùng mví we svng cíngsháshì nø nøt kùngàí dvzaqshìlv́m wa mvdø̀ng vkyvk longe. Wedø lvpat tvnù mv̀nggá rì taq English kàí long ring nvng short ring wa we rvtø̀ angdung nvng rvtø̀ yv̀nggúng mv̀nggá wa we vní pv̀n v̄l longe. Rvtø̀ angdung mv̀nggá wa we nø nvpni pvngni mvíni tuq ra we nǿngrì vdùng wa we rvtø̀ angdung taq tvnù mv̀nggá svng jòllun tuqlunlv́m dvpvt í rvt nø welùng svng nø ang dè tiq gúng taqkèní shø̀lshú vgo tiq gǿ ku dvzaq dvkv́ngshì nø we mv̀nggá svng nøtløpshì nø dvzaqshì rà we íe. Tø̀ yv̀nggúng mv̀nggá wa we taq tuq ra we pungwà nøng mvíni 10 nøng taq kadø bǿn dvzv́l mvyǿe wa we shø̀ngrv̄n yøpnv́ng í longe. American koqkv́m pè Ronald Reagan shvngøt ya we taq ang nø Republican Party vsvng tiq gǿ í we taq nøngmaq nø Republican mv̀nggá yøpnv́ng shø̀ngrv̄n rì gv̄lshìì we wa laq mvwáshàì wedø wa v̄lì we í nìnø krvtsǿmlv́m wa í longe. Gv̀mzø̀ koqkv́m rìò kàru tiq lòng taq ang dè tiq gǿò lvpat tvrà mv̀nggá svng gv́l mvsháshì we vsvng nø cǿm vnøn longe. Ang dèò nøt mvcø̀n kùngà rì svng dvshaqshì rà longe wa nø vrū yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Ang vdè tiq gǿò tvnù mv̀nggá rì svng jòllun tuqlunlv́m dvpvt tøptøp wa wá dvzaqshì rà longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà dvpvt nv̀mlat taq wulaq tvrà nø vkyvk we yv́ng lúnshì longe. Welùng dvpvt ang dè nø wulaq bv̀nlì rì wa nø pø̀lálv́m svng wa vdùe ma. Mvíni paqzí cv̄nshì dv́ngí we paqzí rì taqkèní pø̀gv̀msùng rì lún høq wa wá vdùe ma. Welùng svng dvtøpshì rà longe. Vrá nø ang dè nø kadø bǿn mvyǿ kadø í we bv̀nlì rì wá vdùe welùng svng shvngshvng wa shìpv́n wáshì nø wá dvzaqshì rà longe. Wedø dvgǿshìshaq í bø we bv̀nlì dvlà rì svng gø wá dvtøt màbvt kazì dvng nø wá vdu bǿì vrá kazì dvng svng vrá wá vdùe welùng svng gø dvtøp nø yv́ng mvdvt dvzaqshì rà we íe. Wervt nø vdèò lvpat bv̀nlì tvnù mv̀nggá nø kadø í we kadv́ngte te we rì svng cíngsháshì nø we tvrà svng kadø dí rà we nvng vhǿmshì rà we bv̀nlì dvjà rì svng wá dvzaqshì rà we mvtá vsvng rì nvng gø vdu vbúng dø v́l vdu we svng cíngsháshì rà longe. Welùng kèní wa ang dèò bv̀nlì tvrà mvtú rì svng dvtøp nø wá vdu we íe. Wedø ang dèò lvpat tvnù mv̀nggá rì svng nø ang dèò cíngrá nøt kèní yøprà dø mv̄nshì nø tvrà tvnùshì weí vrv̄ngshì rà long we íe. Wedø wáshì lòng nø ang dè lvpat tvrà dvpvt té vtv̄ng we lvpat tvnù mv̀nggá svng vrv̄ngshì we túngshì we íe wa nø dvtit tvlē shv̀ngkà svng ayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà mèpvng gø tāshìlv́m wàí. Nà svng kà shø̀n nì bónà. shvra Davidí dvshvngòe lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pv̀mrà dèni rá tiqkvt yóng pvdìdíí vjú mvme pv̀n zí lún we mvtúrì taqkèní 14 dang svng paqzí dvkøm nø dvshvng dakngòe. Yóng pvdìdí vyúng kvnyv̀ng pv̀n svng vsvng shvngbeí sháì dø tiqdvchá shiqshv̀nlv́m dang taq gø gvzà vjú zi we vyúng tiqpv̀n gø íe. Yúng pvdìdí svng nv̀nnv̀n v́ma èlú nò nìnø nàò góng vdòng shiqshv̀n lúnlv́m mvme dang svng vjú lún dvzv́re. Nà taqkèní yúng pvdìdí svng èshòng nìnø lv̀mpv̄ng ram taq dvtv̄nshì we mvtúrì svng yv̀nglv́m wàí. Tiq taq yúng pvdìdí nø àmìndvt gvzà luqpǿme. Ang taq vbá we dvtrìí nø góng vdòng mvshèr we dvtrì kaq svng gø cøpmaò nø dvshérā lún we vzv̀m nònggùn vbáe. Téwa nø v́mpà jøknga we dang taq vjú gvzà zí lún we íe. Vní taq cíchù zā vsvngrì dvpvt gø glucose lewa svng téngā lúne. Ang taq vbá we dvtí nø shvwi taq vbá we kí dvt luq lùng svng gø màháng dø téngā lún we vzv̀m gvzà vl we íe. Yóng pvdìdí nø cíchù zā vsvngrì dvpvt zìshvra wun tiq gǿ nvng gø vbónge wa nø paqzí zi we v̄le. Vshø̀m taq yóng pvdìdí taq nø folic acid dvtrì gø mvme luqpǿm dø vbá rvt cv̀mré góng í we dìngku mèlaí v́ma rà we v́mlv́m pv̀nrì taq vbá we vyúng kvnyv̀ng tiqpv̀n gø íe. Wemvdv̀m góng vdòng taq vl we cv̀mré góng vdòng vne vtá mvman we cv̀mré gònicè dvpvt gø gvzà vjú zí lún we vzv̀m v̄le wae. Vbì taq yóng pvdìdí taq vbá we dvt nø vitamin K nvng folic acid dvt í nø shvrø shvtvngrì kaq svng gø gvzà zaq dvzv́r nø shvrø bwaq lùng svng gø vgáma lún we dvt vzv̀m gø gvzà luqe. Wervt màv́m mvdaq v́mrà we kvnyúng tiqpv̀n gø íe. Pungwà taq vitamin C nvng dvgá dø yoga zø̀nlì mvme svng gø shìúma lún we vzv̀m gø gvzà luq rvt gìngsa bín dvzv́r we dvtrì taqkèní gø vgáma lúne. Wemvdv̀m gùn dvtøp lú nò we taq bv́nā yìnjvt zā vsvngrì kaq svng gø dvzǿma lúne wa nø shø̀ nò we v̄le. Vchuq taq yóng pvdìdí taq vbá we àmìndvt í nø vtì dvt kaq svng gø mvcǿm dø téngā lún nø yvtyvt wa lùng í nø v́mpà jøknga we nvng cing dø góng vdòng ang dangdang svng vjú lún dvzv́r we íe. Wervt gvnjvt we vsvngrì dvpvt gø English zì v́m mvrà dø gv̀nshoqa lún we toniò v́mlv́m vyúng kvnyv̀ng zì tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq àmìndvt gvzà luqtv̀m we vyúng í rvt cvyø̄ nvng cing dø í we yoga pv̀nrì taqkèní gø shvyúma nø cvyø̄ tvrà í dv́ngte svng gø dvshérà lúne. Vshvt taq yóng pvdìdí taq gelori bvttut màbá we ínìgø nàpuqá vdùng vgà dø nøtshø̀m lún dvzv́re. Wemvdv̀m chá vleò dø v́mpà màv́mlv́m rvt vyáshì we taq gúng bongching svng gø vháng màdvzv́r we íe. Dvgø̀ taq góng vdùng taqkèní màshvla we cholesterol rì svng gø shvyúma lúne. 10 taq màshvla we cholesterol rì màvl kvt wa mvshiq mvshàn dø í rì shèrvm nø shing nvng shvwi svng shvnvp lúne. 11 taq yóng pvdìdí svng èá mò lùngí vgoni nvng shìngsha svng gø køn dvzv́r nø shiqshàn dvzv́re. Gobór svng gø dvshérā lúne. 12 taq yoga búrì svng gø mvgòng dø gìngsa cérì mvbø̀n dø vgáma weí shagóng svng nònggùn v́l dvzv́r nø shiqshàn lúne. 13 taq yóng pvdìdí nø protein dvt luqtv̀m rvt dvtdvt lut vmrì dvpvt gø gvzà vtuk we vyúng kvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Lv̀ngdø̀m 14 taq yóng pvdìdí nø góng vdòng shvwi tvríshì dang taq gø gvzà vjú zí lún we vyúng kvn yv̀ng gø íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chvngma mvdv̀m kaq dvtanshì we mvtúrì svng tá lú nìdø mvcøngshàì nø vdè góng shiqshàn lúnlv́m dvpvt yóng pvdìdí svng shvring nø V́mā laq lú nì wvng dvtit tvlē we mòngkà svng yayv́ng na ròe. Shv̀ngkà vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbeí shiqshàn we jejú vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmyá. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yolv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq dø̀ngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrá cà nì. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yolv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq dø̀ngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrá cà nì. Mèjònøng rìe, ngà yv́ng èdì rá nøng wa nø ègòe. Nøngmaq dø̀ngjá rì gvray kaq tvleshàì, muqlàng tvrá cà nì. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we nv̀mchv̀ng rì gǿ vrv̀m gvray taqkèní mòngsø̀l we Yesu kègv̀n jejú lòng leq lúnnøng.